Oyo nomogano bw'abakoro na abakoronto korwa Kisii FM na Mekenye Bwobara. Mekenye Bwobara. Nakwariganirie omotegereri gocha ase omogano bw'abakoro na abakoronto. Rituko ria rero omotegereri nigo togochia korigereria igoro ye rinani erimo eri rigotoka ase econtinent ya South America. Eri rinani riogokumia omotegereri, abasayansi batemire koripima na komanya oboene bwaye na ogokumia ribwate korende batana konyora amajibu onsi goikera rituko eri iga ria rero. Eri iga nerinani omotegereri ribwate eminyama y'okogosa ao ao, eri nerinani ribwate emete egotaara buna omonto, eri nerinani ribwate mpaka eminyama egotaara ime ye chindooche chire ase rinani erio, rinani ribwate orooche amache agotogota buna aria abekire riko. Omogano oyo iga nigo okoariganigwa na korentwa asore amo nainche Mekenye Bwobara. Karibu. Amazon nerieta rikoigwekana sana naende erieta eri iga rire riogokumia ase abasomi baria basomire amang'ana a geography. Rinani eri iga nigo rire rinani rinene mono naende eriogokumia rigotoka ase econtinent ya South America na nigo ribwatete chinse kianda ime ya South America eyio chire Brazil, Colombia, Peru, Ecuador, Bolivia, Venezuela, Guyana, Suriname amo na French Guiana. Eri nerinani omotegereri rire rinene mono kobua ense ya Kenya mara ikomi na rimo. Yaani, ense ya Kenya nigo eragende ororo mara ikomi na rimo emanye goisana rinani eri iga. Rinani eri nigo ribwate ebikone ao ao, chindoche chinde amache nigo agotogota, Ching'iti chingenda nse chiria chinene chikorokwa anakoda nao chigotoka, amo nemete ende omotegereri emerete ororo ebwate emeri egotara buna omonto. Nonya nabo, ensemo enene y'orosana oro iga rwa Amazon nigo rore ime y'ense ya Brazil. Rinani eri omotegereri nigo rire eri'okwoboyia mono ase engencho y'egesunte ekenene kere ase ayio. Iga nao okonyora chinsu chinde emebere yabo enga esitima, ere okoyekuna nigo ekogosiara buna omonto okunire esitima amo namache. Chinsu nchiroo chibwate amaino buna omosumeno, na echinde nigo chibwate amaino mpaka ase oromeme igoro, ase keri Omonene achibekerete chigwetangera korwa ase ababisa babo. Oinyore chinsu chinyinge tonarete buna ebikoro, chirochio nigo chibwate amagu ase omogongo igoro, naro chigwetangera, Korende echi echinde chire ase orooche oro iga rore Amazon, ase orosana oro iga rwa Amazon, nigo chinde chinga esitima otanyare gokuna. Iga nao bire ebitongwa binde omotegereri bigotara amache igoro. Abasayansi amo nabasomi nigo batemire komanya ebikone ebi ebire ase rinani ria Amazon, na mono ase amache aria agotogota, na biria binde bigotara amache igoro, korende tibaranyora. Oyo nomogano omotegereri ore obw'okogosa, na oragenderere gokumia ebikone Omonene akorete ense eye iga. Rinani eri iga obonene bwaye bweka nigo bore obw'okwoboyia, na emete chimilioni ne chimilioni noe egotoka ase rinani eri. Oise koba ng'a ngwasirera ase rinani eri ime, notanya korigia ase ogosokera, ribaga riaye ira chingaki echi chinke oratoke gokoeana, Okore amasabo ao y'omoerio na koria chiira gochia ase Omonene Nyasae ng'a ande ake aise gokorusia ase ayio, tokweba ase akorusetie. Abasayansi nigo bagoteba buna rinani eri, omobaso ogosoa aroro nigo ore omoke mono, yaani one percent ase omogaso omogima obare ase rituko rigima. Emete ereo nigo ere emetambe mono, na ebwataine igoro, embura nonya nekero yachakire gotwa nebe eriere enyinge naki, Amache nigo akoira chidaeka ang'e ikomi erinde gocha goika nse, nonye kende kere nse keigwe ng'a bono embura yature. Gati-gati ye rinani eri ria Amazon ndoetete oo orooche oronene mono roria rore orwa kabere ase ense engima, rore chikiromita chilifu isano nemo ne chimia inye. Nonya orooche oro rwa Amazon rore orwa kabere ase obonene ense engima ase orotang'ani rore rori rwa River Nile, Amazoni narwo robwate amache amange mono kobua roche ronde rwensi ense engima. Ase amache aya nao ebikone ebinge bire, ase rinani eri nereo ensagara eyemo egotara amache igoro buna Yeso akorete. Na abasayansi nigo baebagete ensagara eye iga ng'a ensagara Kristo. Ensagara eye nigo egotara amo namagoro aye abere. Yaminyoka chindoche ao ao chire ime ye rinani erio, egento getigete abanto abange nogokumia okonene. Ekiagera okobua oko iga onde taiyo obeire kagokora bo, otatiga Yeso bweka korwa ase emegano ere ase Bibilia. Rinani eri ne chindoche chiaye nao bire ebioto bikorokwa glass frog, yaani egioto keria okorigereria riiyo riaye rikomesa buna ekerore, naende nabo ogokenyara gokerora omobere oye ne ebiungo biaye bianda bionsi goetera risankwa riaye rikorora buna ekerore. Ase obotuki bwa akoru bwango iga amo na abasayansi na abasomi ba geografia omwaka bwe chilifu ibere na etano nomo, nigo bwaorokia ng'a kare oroche oro iga rwa Amazon rore ase orosana rwa Amazon omotegereri nigo rwakarusirie amache aye korwa bosongo ya ekontinent ya South America gochia moja aye ekontinenti eyio. Korende ase emiaka emia eyemo yaetire, oroche orwo nigo rwachete rogeonchora, na amache aye bono nigo akoirana gochia magega. Nonye nekero okorigereria amache ayio kore ororo, igo okorora ng'a amache ayio nigo akoirana gochia magega. Igo togendererete korigereria ebikone ebinge bire ase orosana oro iga rw'ogokumia, abanto abange batana komanya na baramanye gochakera iga. Na nagomanyetie ase ensemo eria, rinani eri ndoreo orooche robwate amache agotogota. Chingaki nchire ororo orooche oro iga rogotogota amache agosamba mono, goika ekerengo gia chidigiri chisentigireti 98. Nigo egotebekana ng'a nonya chingegu chi'orooche oro iga rokorokwa Boiling River, nigo chire omorero otanyare gotara ase ayio. Nagotebetie ng'a rinani eri nereo emete egosuka korwa ase ere, bakoyeroka walking palms, yaani ase erieta ri'egesayansi bakoyeroka Casbabona. Emete eye iga omotegereri teri gotara bwango bwango buna omonto, nigo egwesigoria ogwesigoria mono otanyare korora buna koria kw'ogokina kwa gento kende gionsi otari korora buna kegokina. Igoro obwate emeri, emeri eye iga nigo yanchete kobwatia omobaso, na goika chingaki chinde eke ase ogocha kwanyora omote oyo oteneine, igo omanye ng'a tari ororo omererete. Ase eng'iti eria enene emenyete ase orosana oro iga tokoroka anakoda, nigo yoboire mono ase obonene bwaye, korende tebwati sumu nonya nenke. Eng'iti eye koyabeire enene, oborito bwaye nigo bogoika goika chikilogiramu emero goika chikilogiramu chimia ibere na emerongo etano, yaani oborito bong'ana obw'eng'ombe. Nigo ekorora mono nonye nase egesunte ime, Egesa koba ng'a nkwayeumera ngotamore, togosa gwechanda kona kwebisa ase egesunte ime ase engencho nigo ekorora mono. Chimbero chiaye nigo ekominyoka mono ase amache, kobua nonye nase akamoku. Nigo eng'iti eye iga ekumete ase okomanya kwebisa mono kobua ng'iti chinde chionsi, na koyamerire kende nigo ekoira omotienyi omogima naende gocha koragera. Amo nobonene obo iga noborito bwensi eng'iti eye iga ebwate, tokoyeigwa ngaki ende kegotara, gose nonye nekere egochobera omobisa oye, egere etagete endagera ebwate erie. Etofauti sana amo ne ching'iti chinde. Etofauti ende ere ase ching'iti chinde neri ng'a ero nigo ekomera amagena aye, yayaturageria nda, na ekero chiaikire chingaki chia ogosokia chimanu, yachiroka. Eyio ere mamincha amo ne ching'iti chinde echio chikobeka amagena abo ase amaraba na achiaturageria aroro. Ase rinani eri nchireo chinsanako chiria chinene mono, chibwate obosongo obonene na koyakoromire igo gokaga nembunde goakwa. Chinsanako echi iga nigo chichiete nkuma ase obonene bwabo, na nigo chichiete nkuma ase okoroma kwabo ase engencho nigo chibwate obosongo obonene bonge bori bw'ogoakwa embunde. Chinswe echi nakomanyetie chire ase orooche oro iga chiroseranirie esitima, obuya bwabo mbori ng'a tichiri nchege chiragochegi mwanyabanto, korende chinguru echiga chiabo nigo chichandete ching'iti chinde sana aa rirooche chiria mono chigotaka gochiria. Chinguru chiabo nigo chire ase obochutia bwabo, na nigo chire goika chivolt chimia isato chi'esitima. Chinguru echi chiabo chiaitire chimamba chinyinge eroche iga iga omotegereri, anene mono chiria chigotaka gochiria. Ase engencho. Nero buna etongire n'Omonene Nyasae, ekero yarorire emamba gocha asere nigo egoonchoka yanyekunia obochutia, na emamba eyio nabo erabe gose teba. Ase rinani eye nareo amaoga amerete na acheng'eneine orooche igoro, eroseti buya buna egetonga gose buna oroteru akomeka-meka mono, na abasayansi nigo bayarokire amaoga aya iga Victoria Amazonica. Amaoga aya iga gwetanga korwa ase ababisa babo buna ebichuni, amo nebinto binde chinsu birarie, nigo amerete amagwa omobere omogima. Aya namakumia amanene na agendererete gokoreka ase orosana oro iga rwa Amazon rogotoka ase ekontinenti ya South America. Abanto bagendererete gokumeria ebikone ebinde Omonene Nyasae akorete, ebinde bitana komanyekana goika bono iga. Gokumia okonene kwabete omwaka bwe chilifu ibere na etano na ebere bwango igatu, nkori ng'a omwaki ontimbu oyomo Martin Strel Nigo asoete agakwa ontimbu ase orooche oroiga rw'ogokumia rokorokwa Amazon korwa omochakano goika omoerio. Abanto bakamokumia sana Martin Strel ase obobarimo bwaye gose oboremu abwate, ase engencho ye ching'iti chinyinge chimbe chire ase orooche oroiga, na nigo airete amatuko 50 gokoora orogendo rwensi orwairete ase orooche oroiga rore Amazon ase orosana rwa Amazon. Amo namakumia ayio onsi, Ase rinani riiga ria Amazon nigo egotebekana ng'a mbiroo ebisaku chimiinye bimenyete orosana orume, abwo bamenyete gati-gati ye rinani erio, na kende gionsi bakoganikia obogima nigo bagokenyora korwa ase rinani eriga. Gati y'ebisaku ebi iga, mbiroo ebisaku 50. Birobio bitamanyeti kende pi igoro y'ense ende yonsi buna eye iga tomenyete inche amo naye. Ndake mosuko baretwe borokigwo baraise gochaka gotama buna ng'ombe ende yonsi yabagoire korwa ase omonanda. Abasayansi nigo bagoteba ng'a emiaka 40 korwa bono iga, rinani eri iga ria Amazon kobwatekana nogosaria abanto bagendererete gosaria amanani tirikoba aroro. Ase bono iga, nigo rikoegererwa rirendwe. Ase engencho nigo egotebekana ng'a 20 ase emia y'embeo tokoeana nigo ekorwa ase rinani ria Amazon, na obochafu bwensi tokorusia amo noboro bokorwa ase chifactori bore goika 30 ase emia bwensi rinani ria Amazon nario rikomera. Goikera abwo omotegereri nonya naikeire omoerio bw'omogano oyo iga nare gokomanyia igoro y'amakumia amanene are ase rinani erimo, erio abanto abange batamanyeti rigotoka ime ye continent ya South America rikorokwa Amazon Forest. Rinani eri iga nakomanyire no ebinto bire biogokumia, chinsu chinene chiria chiroseranirie emebere yabo enge ey'estima ase ogwetanga korwa ase ababisa, Oinyore ng'a chiritonarete iga iga ebikoro chirochio nigo chibwate amagwa omogongo igoro, korende echi nigo chiburoseranirie buna chinguru chi'esitima. Ching'iti chinene chingenda nse chiria chikorokwa anakoda chibwate oborito bong'ana bw'eng'ombe noo chigotoka, amo nebioto ebinde bibwate emebere yabo ekomesa buna ebirore. Okoyerigereria gwakeroranda omobere omogima, na ngaki chinde nabo okwerigereria kwerora ime buna ekerore. Iga iga noo ensagara ere egotara amache igoro omotegereri, eyio abasayansi babagete ase amakumi aye egokora ase rinani eri iga. Omogano oyo iga nigo okoariganigwa na korentwa asore amo nainche mekenye kobara, na gotebirie mbuya mono ase ogontegerera, na tiga togenderere komanya amange na amakumi amange agendererete koba ase ense eye ase omogano bw'abakoro na abakoronto. Mekenye bobara. Oyio nomogano bw'abakoro n'abakoronto, buna oretwe asore na Kisii FM, enka y'omogusii.